Dagbaŋnima yi be lahabali boni, ka lahabali n-timli ma tibili ka deei lahabali suŋ. Di pa shɛli a mini pun wum yuli ŋɔ a walansi zuɣu, Prince Alidu Production, di zaa mi o ni yihiri sinii suma na shɛm. A daa lihi Sango mini Jɛnda, Karim Yinya, Firila, Jɛndirigoo, o naan paaya ka che sari giragira. Di zaa ŋɔ Prince Alidu Production pɔŋ ni, to pumpɔŋɔ deemi din kanni ŋɔ, Zimbili Sabinli, 1 and 2. Naawuni zuɣu yɛtɔɣa shɛli din nyari ti ŋɔ maa, ti na ʒi nya li. Tiŋ beni ka bɛ boli li Galigi Yili, ka bɛ chiili nyɛmi so bi diri tiŋ sabinli tiŋ ŋɔ ni, so mi bi chaŋ kuligi ni alizaba dali. Hey! N yaba, o tim maa. O ni labi o. O tim maa. Ka wula ka yɛli ma? Ka bidibili be tiŋ ŋɔ ni ka o tibili kpɛm pam bi yɛri wumda, ka o gbubi gɔrim bimbɛri alizumba dali n-chaŋ kuligi ŋɔ ni nti tom gbaai zimbili sabinli n-ku n-zaŋ kuli galigi yili zimbili sabinli 1 and 2. Kiriya buu! Balu, kiriya buu! Zimbili sabinli 1 Di zuɣusaa kpɛm kam, paɣakpamba maa zaaha yiɣisimiya ka ti luɣisi yihi ba na. Ma, a mali tim. Dirigu tim bee kpaɣu tim? Ai, ka dina ni yɛ Zimbili shɛm a ku sabinli tim. 1 Zimbili sabinli 1 Zimbili sabinli 1 and Di di ma di! Yaba pa maa vuri maa. A yɔri ya ŋɔ ni vuri. Zimbili sabinli 1 and 2 Man ŋɔ shee ni yaɣu n gbubi ya ka yi ʒiya maa. Di yili mi chiili di nyɛmi ni so di chaŋ kuligi ni alizumba dali ni ban lee so ti di zin sabinli ka bidibili ŋɔ ti ku zin sabinli n-zaŋ kuli galigi yili. Tɛha maa suuni di daa lubo lee yɛn dila bidibili ŋɔ bee di yɛn dila galigi yili zaa n-di yɛn naai li zaa bɔri sinii ŋɔ shee yuuni. Zimbili sabinli 1 and 1 and Gaanla kpɛrikpɛritiba, kpɛrikpɛriti biinsi ka m mi ba, ka a mi ba, ka o mi ba, ka sokam mi ba, bani n-nyɛ banima, Yooya Ganda, Gonda, Kapchirili, Dakoli, Nyimbo Kantɔŋ, Buu Pii Kulikuli, Dondira, Budaali, Zayda, n-ti pahi bihi piriba, Zimbili sabinli, 1 and 2. O ti paɣa ka a pa n-taɣi ti zɔri o, ka dabiɛm bi mal a, sarika mi bi mal a, vi mi bi mal a. Tindaanpaɣa, wula ka dabiɛm yɛn mali ma? Man daa pun labisi tumo maa na yɔi kana ŋun yɛl a ni a ku nyo suŋ a ku nyo biɛɣuni biriti yɛn dali. Man daa yɛl o yɔi ka ŋun yɛli ma lala. Di zuɣu ka m mi paai kana ti ni ti ti zaŋ ti jɛri. N kpa taba bee o? Ya n kpa taba bee o? N kpa taba. Ʒirila n-nyɛ a. Mani! Tindaanpaɣa bi bɔhi bɛ mi bɛ yɛla. Di di tumi ni a bɔhi ka bɛ yɛla ni nyɛ ninvuɣ so. Ŋuni ka a yɛn bɔhi ka o yɛli ma? Gbala ka a gɔbiri bee a pɔrila tiŋgbani gɔra? Ŋun lee bi nya ma. Tindaanpaɣa zuɣu ka n bɔri ni a baŋ binshɛɣu din chɛ ka noo ti na. Wai! Mani! Mɛriga a liriti n yiŋ na ka daa mɔɣu maa ni di bi saɣa. To zuŋɔ ŋuna. Ya zuŋɔ ŋuna. N bɔri ni a baŋ ni a maŋmaŋ baŋ ni a naai maa, di bi tu ni man yɛla ni a naai maa. Ka bibila ŋɔ ti yɛn dihi ma vi mɔɣu ni. Kai! M bi tɛhi. Kai! Kai! Bachim. N daa bi mi ni a ba zaŋla o maŋ sɔŋ soli zuɣu ka bɛ ti pihi o pihiri shɛli bɛ ni pihi o ŋɔ maa. Di ni m-be ma m-muɣisi ma kɔŋ ma maabu ka n zaŋ a kana mɔɣu ŋɔ ni ni n ti tiɣis a Aboagye, ka so ti bi tooi pihi a kaman bɛ ni pihi a ba pihiri shɛli ŋɔ. Aboagye, di zuɣu zuŋɔ a lan pa Aboagye, a lɛbila bɔndirima. Bɔndirima yee, bɔndirima, Aboagye lee bɔndirima yee, bɔndirima. Bɔndirima yee, bɔndirima, yaa tola su bɔndirima yee, bɔndirima. Bee maa yaa daari bu maa yuri ti tobo ke. Hey Aduna! Aduna! Ami. Ni yɛn bɔhi a yɛtɔɣa shɛli ŋɔ maa ka zabili n-nyɛ li. M bo mi m-bɔhi a, a ni yi polo ka bia yirina? Ŋɔ ka a bɔhiri ŋɔ? Nyini ka m bɔhiri. Yi polo ka bia yirina wula ka a bɔhi ŋɔ? Pɔi ka paɣa ti yɛn niŋ puli n-dɔɣi bia, wula ka di niŋdi ka paɣa maa dɔɣiri bia maa? Kamani ni ʒiya ŋɔ, man yɛn yihili niŋ a gba yaa, man ku yɛn to ka di ʒini viɛnyɛla ka n yihili niŋ a gba yaa, ka a mi naan dali li hali shɛba beni chira apɔin, shɛba mi chira awɔi ka a dɔɣi. A ni ku yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, di niŋ ma nyaɣisim pam. Man mini la a tammi ni pɔi ka paɣa ti yɛn dɔɣi bia, doo n-yɛn zaŋ bia maa niŋ paɣa ka o naan dɔɣ o. Man mini la a tamla lala, ka chilim ma m-booni ma yu shɛli a ni booni ma ŋɔ maa. A ni kpalim booni ma bihi ata ni chaɣ ma maa, lala bihi ata ni chaɣ ŋɔ maa, a nuu be bɛ puuni bee a nuu kani? N nuu be bɛ puuni kaman wula ka a bɔhi ŋɔ? A bihi n-nyɛ ba bee ka a bihi n-nyɛ ba? Dama nyini n-zaŋ ba niŋ ma ka n dɔɣi ba bee? A ni nyɛ ŋɔ ka a ni shiri a nyee ni nyɔni ma hali ti paai paari shɛli ka a ti kpalim hali ka bihi maa gba nyin ku lan boli bɛ yuli. A mi yi lee boli ma a ku boli n yuli shee bihi ata ni chaɣi ma. A ni nyɛ ŋɔ mali lala maa di bi niŋ. So maa Duuma Naawuni boli n-nyɛ bi chaɣu. Boli n-nyɛ bi chaɣu. A bi mi bi chaɣu. M bi mi bi chaɣu. Nyin dee ku dɔɣi bia ka bia maa nyɛ jɛrigu, to di ka Dagbaŋ booni bi chaɣu, o bi pahi bi muni. A gbaai ni jɛrigu maa n-nyɛ bi chaɣu ŋɔ maa. Bɛn baa maa mi beni, bɛ kuli beni mi muu maa, bukaata kani. M pahila bɛ chaŋmi ti bɔri vuri bahiri ma, n diri sama bahiri ma ka n yɔra. Di zuɣu ka n yɛn ni biɛhi ata ni chɛɣu maa. To a ti tibo ni ŋun chɛ ka lala biɛhi ata ni chɛri maa ka bɛ beni maa. Ɛɛn, yɛlimaŋli ŋuna a chɛ a ni yɛli yɛlimaŋli, a ti tibo ni ŋun chɛ ka lala bihi maa beni maa. Man pun yɛla zuŋɔ ŋuna yɛtɔɣa maŋa ka ti yɛn tɔɣisi ka zabili n-nyɛ li. A, maa n yɛri ma ŋɔ maa, a mi ni ka a kpee n-nyɛ ma. M mi lala. Amaa a turi ma mi ŋɔ maa. M bi tura, m be sɔŋ Ka kpɛhiri ma nini. A turi ma mi ka kpɛhiri ma nini ka n ku fooi a n ŋɔ ni pun sɔŋ a yɛpiɛliga, amaa a yɛn ʒinami ka a yɛli. Ka sokam zaa sa wum ka baŋ ni a bi tiri jilima. Ka bi tiri jilima a nyɛli n bɔrimi yaa ni a chɛ ka ti bo jilima ti ti maŋa bihi maa sani. Di chaɣu kani, di chaɣu kani. Hali a ni booni so bichaɣu maa, ti yi kpaŋ ti maŋa m-mali o tabili ti maŋa n-tabiri o bee n-nyɛ bichaɣu. N mali o wula yaha? Bia ku mali ti paagi yuun pia ni anu. Ka ka hankali ka a lahi mali o, ya ka a yɛn zaŋ o chaŋ ka bɛ ti mali o? O ku yɛn malimi zaa, nyin dee vuum o taba n-daa Yɛli, yɛli, ka o lahi tum ma chuuta bee o? Ŋɔya maa n-chɛ o yubu ti o n-yihi a nuu ka chɛ o maa, ka o chani yiri maa, dini n-su o tumdi chuuta ŋɔ maa. Kaman a yi ʒi sambani ni ŋmɛri pɔhim maa, ka a bol o kamina ti ʒini kpe, ka o ʒini, ka a bɔri binshɛɣu yaa ka yɛl o, Yiɣisi chaŋ ti kpuɣi ŋɔ na. O bi baŋ ka kana, ka a lan labis o. Niŋm o lala daba ayi nya o ku labini o hankali. Di ku niŋ. Amaa pihir o bahiri ŋɔ maa, di bi niŋ. Di wum ma mi, di ku tooi niŋ. N-nyɛ ni yiri chuɣuchuɣu, di ku tooi ku niŋ. Di wum ma pam. O di yɛn mali bia ti ʒi saha shɛli ŋɔ maa, bia yi mali ti paai yuun pinaayi n-chani yuun pinaanu, Naawuni zuɣu nachimbila ka o lɛbi maa. Nyɛ maŋmaŋ ni lihir o ninni maa, a bi nya o ni ŋme kɔb shɛŋa, ka bia lan bala. Bia lan bala, ka wula ka n lee mali o? To di ŋuna bom paɣa ti o. Ŋuni? M-bo paɣa ti ŋuni? Di yiri yɛtɔɣa ka a kali hankali maa, m-bo paɣa ti ŋuni? N ku chani jaajaa ŋɔ ka ka hankali, n ku tooi lihi o maŋ maa ka m bɔri paɣa tiri o, ni o niŋ o wula? Bom paɣa ti o ni o mali hankali bɛ o Di ku niŋ, n ku niŋ a ka Shee ka n ŋmaai gaba. ka bɔri ti labi nyɛ ma, n ku niŋ la, n ku niŋ. A to a gba yi bɔri a ma nyin duɣ zaɣ chaɣu maa, to a gba bom paɣa ti o. To ku maa n-yiɣisiri o, to boli nyɛ zaɣ chaɣu. Zaɣ chaɣu, zuŋɔ n-yɛli zaɣ chaɣu biɛɣuni, zaɣ chaɣu dali, zaɣ chaɣu. Hali ka dunia ti yiɣisi zaɣ chaɣu, a nya li mi ka bi bɔri yɛlimaŋli. Yili ŋɔ, a nya yili ŋɔ ti ni pa ʒiya ŋɔ maa yaa, sokam zaa yɛn bela o biɛhigu. Domi man shili bimi ka n yɛra ŋɔ maa. Kul lihi ma ka a nya di bɛ m-paai bakɔi, ka m bo paɣa na ka o ti dɔɣi ma bipuɣiŋga ka a nya. Yili ŋɔ ti ku bɛri, a lahi nya ka n kpɛri yɛla. Ma bi kpɛri yɛla ni, di ti ku paai nyin kpɛna ti diri ma fiila shɛli, man ŋun ŋɔ ka n niŋ niŋya maa. Nuhi ni tiba. A mi a bihi maa ku bɛ biɛhigu shee ka n gba bɛni ka di bi paai bakɔi maa ka n zaŋ paɣa na ŋun yɛn dɔɣi ma bipuɣiŋga ka a nini a yi nya. Ka daa ni lala nia ka a mala a chaŋ zaŋ paɣa na maa di shili ka nyin pun maandi shɛm ŋɔ ka a ŋmaai ma bahi Di bimi gba o yi man shili bimi. Wa ka ŋmana di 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 ni ni mali shili shɛli maa di nyɛla di ŋmanibu ka di ŋmanibu ka ŋmana ka di lihi ma ka ŋmana a ku tooi yɛli ŋɔ maa ka n chɛ paɣa doo maa shili pun bi dinzuɣu a kuli maagi a maŋ ka daa sa ʒini zaman lafiya ka a lihiri a bihi ka n bo n paɣa na ka o ti dɔɣi ma bipuɣinga Ka a nina yi nya ka ka nyɛ paɣa ni kpaŋdi o maŋ shɛm, ka bi kpaɣira ka yi ti ku dɔɣiri bali yini maa, ka di nyɛla bukaata kani. Di pala bɛ chaŋmi ti fiɛbi n-kabigi so gbali, bɛ chaŋmi ti zu n-gbaai so nuu, bɛ chaŋmi ti niŋ ŋɔ. Bɛ yaa bɔri ni bɛ nya yuya ka bini be di tooni, ka lahi bihi ka yɛn a dɔɣi ma maa. Paɣa Naawuni. Ni bo? A tab be shɛli polo n-ku bɔra ni bɛ paɣa dɔɣi ba bidibbihi zaɣ yino gba ka bɛ nya. Oo! Ka nyin nya ba ka bɛ paɣi Naawuni. O nyin ni dɔɣi shɛba maa, ma ka bɛ bɛ chani mi nyɔri ya bee ka laa? Dama a dina maa ni dɔɣi shɛba maa, bɛ ni mali bukaata shɛli m-bala. Di pa yɛn nyɔbu, bɛ ka bukaata shɛli. Ka yo nyɛbu yo n kuli dɔbi yi ko ti chɛni ti nyɔri ya zuɣu man gaani go galiga. N kuli dɔɣi bia n zaŋ n gu galigo galigi dɔɣi bia ko ti chɛni nyɔri ya zuɣu man chɛ ti kpuɣi paɣa na. Zama din ku naa chɛ ka ti chɛma ka n foyi ka daa di zuɣu ka a no jɛma jɛma ka a ti ʒini ni a bɔri ma ni ti yɛn dila fiila suma. A bia a bɛ fiila suma ŋmani bo? Chiba a fiila suma ŋmani bo? A ka din ka a mala ka ka ti yiɣisiri soyi. To a yi bɔri ma la vuri yili ŋɔ mina m-bala. A bɔri ma la vuri din nyɛ a kari ti yɛm nyɛ ŋuna a ŋubila baa dan ʒiɛje a ŋubila baa. Bɛ mɔri jiŋli nyɛ ŋubila baa wofinga. N mina m-bala yili ŋɔ. Mak nyar mana? Aku nak nak nak. Oi. Ani pun lebih nyam ale. Nak orang. Ni mi ya mi o. Om ene. Om ene. Eh, aku lah nyule. Yemi ma. Yemi ma. Còn đặt này nhưng nâng ai nè. Ôi. Mak ap yena ya. Oh, a a a an nam yem ni ya. Ôi, nó đau không? Ôi nay yem umami. Ama an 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 na kwa ni na an ma. Eh, ni ya ma. Wa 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 yang man dun na un in ono na uni. Nyama, wa u ara ama yem ni ni ye nang nam ye ni ma ma ma. Nằm buồn mi, đến đại nhiên mà, cái nhật mà. Cái như là đến nó âm lịch nha. Nó nhục ngay đại nhiên mà. Ác ma em yêu. Ê, cũng là đại nhiên này. Ít nào mà bà. Ê. Âm này ai là mà. Ê, ai vậy? Đó, mình ông cũng vậy. À mình cũng vậy này. Ê, anh nói như nó cái nhật mà. Anh nó ở đại nào đâu rồi. Ông nhớ là đại thế nào. Ông nhớ là nhà là gì? À ông nhớ, ông nhớ là con gì này bị lụt, mà nhớ là mà mình tuổi này, nhớ không con gì này bị lụt. Ác ma này mẹ này bị tôi mình ngon lục này. Ai, ai ai ai, anh đây này anh nhận nhận tin nhận năng lực nhầm. Con em nhầm bẩm, nhang nhang, nhang mà lại là ai ai cũng là. Cái nào muốn mình hại nhân mà nó cũng chọn cái mà miêu. Nó đồ dạ. Nghe là mà. Ôi anh nhận mà. Wa wa wa, ôi. Nhìn nó, à mà đúng là nó mua hình nhà này, nhà là cũng nhận rồi. Nhà mà, nhận là bà bà à, anh là bà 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 này, mà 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 muốn nhiều mà. Cái nhóc mà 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 ông đã đến mua là mà, ê, đã trong mà một cuốn nữa là cũng mù, cái nhóc làm nhiên thì mà, cái nhiên gần này này, nông mà mà ôi lá nhóc mà nhóc nhận âm mà bi ngộ, ông bảo ông nông mình nhóc làm nhiên nhóc nhóc là bằng à, nó mang niên nhóc nhầm, thì ông bảo cái nhiều nhóc mà, ôi. Kaula, kai ka ce? Oh, okay. Oh, ka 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 a a yi, gidan ka. Ba, a yi agba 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 ngala mai ka tikar go wa o. Ni jira sira ka de. Azan wa no wa sa wa. Yen yen ka yi na. Yam mat ap yam yam ai. Wata shirya. Ayo. Emima. Zoba. Ya ka dima shirya kan guma lon nyaksin. Aba. Ayar mam kan guma lon nyaksin. Amma an jam ne inde na na dubin nan. Nga ma a a na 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 ya ni ya an ya ni ya no amala. A a. A. Wa ye to gamba. Ya no amala. Oh so gafara. Oh. Mim na saka no no. Eh, to ba ande bora pa. So wula ka de ter no ni. Mana mana ya. Donc ama amal phone yo. Tama phone. Tama. Ah, oh ni. Ani an ma an So a fata firi yiŋ maa dundɔŋ ka ko. Amara ma ni wa an ya ma ko ni na an So ma mi a ba maa a de mi yiŋ maa mi a fata firi yiŋ. So wa wumi ya. Oh. Ma ni ya. Okay, okay. Hey, good girl. Pastor Ah, about girl, you are not fine. But, ana yuli yasa bi maa n-nyɛ hɔrɔhɔrɔ maa dini ku din bi o nature bi bahi ŋmani hɔrɔhɔrɔ maa bɛ ni dolo nyɛ nya man ka o niŋdi asaaba bee o yɛtɔɣa. Ah, Shamima, ya chana. Nuwa laɣari amma n o yana ana n ne Ka zuwa lahar kafe yana kati. Eh, amma biya Eh, Sabata. Zuwa lahar aso yana kana ti de ndira so. Lala zuɣu n chɛ ka biɛɣu kam ka n yɛra a maa ka a zo yɛn a kana diri so maa pa doo yili ka o be ka yɛn a kana diri so maa. Amaa bɛ Samata, a nyɛ a mini a ma yi pomi ni yin deei yin labisi n yili ŋɔ nyaaŋa, yi mi ku tooi labisi li nyaaŋa. A yɛn be yili ŋɔ ka di yɛn nyɛ a deei a yirimi n-dihi niriba nachiinsi ka gɔri kpa gɔrisigu ka ko na di ku nani. Samata, baaji ŋɔ yi bi labisi li zuŋɔ, a mini o zaa yin kahi kuli a ba yiŋa. Din beni m-bala. A ni zaŋ baaji maa n-nyaɣi n-chɛ ni a ti dihi so nachiinsi maa, ma yi doo yili ka o be, ka a chɛ ni a ti dihi o nachiinsi maa. Bɛ ni wolimi ni a bo doo ka a zaɣisi ka ti yɛn zaŋ a nahi ni a mɔri ni nyaŋ ti di. A ni nyɛ kpurigu maa chɛli maa, o di be yoli ka a ni be yoli ŋɔ, o naan kuli be doo yili ka a chɛ nti dihir o nachiinsi. To yi pomi ni yi labisi n yili ŋɔ nyaaŋa, a mi mini a ma yɛn labi nyaaŋa pa mani. Samata a nyɛ Shamima yaa zuŋɔ baaji shiri o nyaɣi ŋɔ bi kuli a ba yiŋa n ti nyɛ biɛhigu ni bɛ shɛm. Nyin ka n bori maa ka n bora ka daa nyini wuhi ni o biɛla maa nyini wuhi ni o biɛla Wai bɛ biɛri shɛli ni tooi yɛla yɛlim bia maa ka o taɣi biɛhigu zuŋɔ dɔɣiti ni naa maa yɛla n-chaŋ katiŋa ma ŋɔ o di be o piribi sani to di zuɣu dɔɣiti naɣi ka o be yili ŋɔ ti bia n-kaɣili mi ŋɔ ka n wolimi ni o yooi bo doo ka o je doo bɔbu maa dɔɣiti mi ni naa maa pa shɛli n-tahili pa yɛla ayi ni ata tari n-kula n-da bua ka o dɔɣi bunzɔŋ ni pahili wai bi dɔɣi naa nyukpuɣu ni wa n-dɔɣi naa ka ʒiini ka di bahi naagi to di zuɣu n-lihiri o mi wai bahi yoli wa be chirichi di kuli ŋmana. Paɣaba paabu kpa gɔri mi bi lahi paagi o yaha. Maa bi dolo. Sango, alaafee kam mini alahiʒi kuriti n-kana ŋɔ maa. To, sɔhi maa ka ti sa ku ʒiya ti wum lahibali ka di bi niŋ ti nyaɣisim, domini ti mini a ni be shɛm ŋɔ maa. Ka biɛri bihi ka ti be ŋɔ maa. Di zuɣu ti yi ti wum ni a be hal shɛli ni ka di bi viɛla, ka ti yi ku tooi yɛla, din ŋuna ti pa aadalichi ni. To din ka n yɛli ni m mini alahichi zaa kana nti lee m bɔhi a nyɛ n-yɛ yɛlimaŋli n-nyɛ li bee ʒiri, domin ti ni wum shɛm maa ni a ka yɛn naan yɛn karila a paɣa ŋɔ maa domin o dɔɣiri dabba zuɣu. Sango. Ka lala yɛlli ŋɔ maa di sa bɔbi ti pam. Shɛm ŋɔ maa ka ti yi bi yɛla di ŋɔ a ti bi niŋ aadalichi. Di zuɣu Sango baŋ ni doo mali anfaani pam, doo dɔɣibu di mali anfaani. A yi kuri bi mi shɛli di tamda, afa Alhassan ku be yɔŋɔ yɔŋɔ ti mini o nyɛ ʒiʒiini kpe. Dabba noli ka o dɔɣi bihi ata ŋmala ʒiri alahichi kuriti. Ka bihi maa anfaani bɔ ka bɛ ku n-ti o. Din ʒiya ŋɔ ti zaamani ŋɔ bihi ŋɔ maa bani n-nyɛ ninvuɣ shɛba ban chɛ ka ti fo ŋɔ ni ti mali jiŋli ka di nyɛ jiŋ titali bani m-me li ti ti. O yi daa bi dɔɣi ba, n Sango, o yi daa bi dɔɣi ba, anfaani shɛli ti nya ŋɔ ti naan nya li. Di zuɣu di yi nyɛla yɛlimaŋli n-nyɛ li, nyin taɣimi halli. Ɛhii, ti yi beni ka ku tabi yɛri tab yɛlimaŋli, din ŋuna ka zo so m-bala maa. Ɛɛh, a ni yɛri ŋɔ maa, Yɛlimaŋli ka a yɛri maa. To amaa a bi lihimi ti paai a nyɛ yimo. A nyɛ bihi ŋɔ maa, bi shɛba ni dɔɣi ŋɔ maa, saha shɛli kam bi tiri ma la zuɣupuri bia. Saha shɛli kam bi tiri ma zuɣupuri. Di pala binshɛɣu kam so ŋun ku yi shɛli polo kamani a yi ku mali bia n-ʒiya ti ku nya ka o ka ti a mini ba binyɛra kaza ka n deei n da mali a ni ti ti a bee n kuli niŋ bin viɛli shɛli ti a ka a suhu maai di ku biɛɣu kam di ku pala ŋɔ maa n-nyɛli ŋɔ maa n-nyɛli bɛ chanimi ti bɔri vuri bahiri ma ka bɛ yɛri ŋɔ ka n yuli be luɣ shɛli ni bi mi. Ka di a ŋɔ zuɣu nyin yɛn zaŋ ni a ti bi maa, maa bi mali a na ʒi ŋmali ʒini. Eh, a ni daŋ lee yɛli shɛm ŋɔ maa, kamina ti kpahim Naawuni ŋun nama di ka naŋgbankpeeni ŋmɛbu. Mani laasabu ŋmani yi nyɛ galli, gala la ka o nyɛra, ka dibayi, ka wɔɣi ŋmani lɔɣu ni ŋmani nyaŋ. Bee wa wɔɣila ŋmani nyɛma noli. Ka a nyɛ ŋɔ, o ni lɔɣi ŋmani nyaŋ ni ŋmani lɔɣu maa, ka la nosuɣu maa di nabiri bee di bi nabira? Ka bɛ ni zaŋla ŋmana bɛ bɛ pa la? A gahim ŋmani lɔri maa labi, ka a yi gahim ba labi, dundɔŋ ni nabigi. Paɣ mini ŋun ŋuna, yili shɛli niri m-bala. Ka n lan bɔri ni m bɔha, Yi ti leei ka Naawuni bɔhi so zuɣu, a na bi wum ka bɛ yɛli ni paɣiba cham nti gbi kabiri? Ka dimbɔŋɔ di shiri kul niŋ ka bɛ yɛli ni bɛ yɛn kuli dabila a yiŋ dundɔŋ ni. Nyɛ maŋmaŋ lee yɛn zaŋ amaŋ kuli maa bee a ni dɔɣi shɛba? Bɛ bɔhira, bɛ bɔhiri koligu. To di zuɣu, n-n Naawuni ni yu ka di gabiri taba ŋɔ maa yaa, wumpaɣ zaɣ titali n-nyɛ li zaŋ ti a. Suhila anfaani ni alibarika. N-niŋ bihi maa ni. N-niŋ bɛ ni. To di zuɣu, n ni zaŋ yɛtɔɣ shɛli zaŋ ti a ŋɔ maa, a yi kpe, sɔŋ amaŋ pam ka a chaŋ a dafɛli tɔha yɛtɔɣa. Domin ti ni biɛŋ di tu ni ti yɛri tab yɛlima. Di zuɣu baŋ ni Naawuni n-tumdi o tuma. A yi bi saɣi deei lala ŋɔ maa, di ŋɔ a nyɛla Naawuni naŋgbankpeeni bala. Ti yɛtɔɣa tani bala. Ma zaa ŋɔ a yina bɛ o. Di piri laa zuɣu bi yina. A ni yɛn yɛli ti yɛn ni ŋmani n-nyɛ gala, o nyɛrila gala gala ayi n-ti wɔɣi ŋmani lɔɣu mini ŋmani nyaŋ. N paɣa ŋɔ maa o gba di yɛn dɔɣiri ma n dɔɣiri gabiri ŋɔ maa n dɔɣi paɣa mini n ti kanna ti dɔɣi doo man di lahi yɛra. Eh amaa n kuli gabiri ŋɔ la dobba ŋɔ maa dobba ŋɔ maa noli maa ka bɛ chɛ ti bɔrila dee yɛltɔɣa mali tiri ma di nyɛ ni taari ŋɔ maa di pala mila taabu hali bɛ kuli bɔrila taabu a ti ʒiya mali di dee ŋmani yi niŋ bimbɔni kani ŋɔ ka yɛltɔɣa yoli m bɔŋɔ. Hey! Keja, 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 keja. Oh, wa ba nya ju. Chang, chang. Ai. Ai. Wa wa, keja, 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 keja. Hey. Hey, keja. Hey. Keja. Hey. Hey, Pɔnya wuni. Wa ba nya ju. Hey. Johnny. Na wala ayan ku wumi. Wa. Eh? Chuma bai, chuma. Chuma. Na wala. Eh? Wa ta Garma gari. Garma. Garma garma. Chuma. A jɛrili maa di mali paari ma. A mi bi o. Eh? Ma ma ka ta yi che ka nyin ka ti nyɛ ma ku yi Ka pa taali a kana ti niŋ shɛm maa wahu n bala wahu biɛla laa. Eh? Chuma chuma chuma. Alibarika niŋ. Alibarika. Di viɛli zaa. Di viɛli zaa. Ti pun nyɛla ti ti zaŋ ti ka di zama ti. Di viɛla. Daa pun nyɛla di viɛli zaa. Ti daa kuli yulimi nti kuli di zaɣ bɔli ka ti ti nya ŋɔ maa n-yihiri maa. Di kom viɛla. Kom maa kom viɛla zaa. Neeya a nya o yabili ka bɛ nya n-dana ti ti a maa ka chinchini ka bɛ dana ti ti ma yabili ka bɛ nya a nya o a biŋmahi ni ti kpee beni. Bɛ bi yɛli ni bɛ ni nya dabba maa zuɣu chɛ a bi darila bɛ na ti ti bɛ ma. Bɛ dala biŋma suŋ din ka ŋmali n-zaŋ na ti ti a ka a deeri bɛ dahali barika. Biɛɣuni n-neeya ka bɛ pili aliheri niŋbu ŋɔ. Biɛɣuni n-neeya bɛ na da chinchin soli maa. Ka di zuɣu a yɛn tuma mi. Bɛ ni dana maa zuɣu a yɛn tuma mi. Ee, ba yɛ bɛ ŋmaa lan chi. Dima, isma, n lan ji. Yi da bi ŋmaa ti tima ki ma yɛn tuma di zuɣu. N lan ji. N ji. Baba, zaŋ bɛ ŋmaa ti ma, o bɔrili mi. Zaŋ to. Yɛlimaŋli ku tooi lan yɛli, Man yɛrimi, nyini n-yihiri bɛ daalibarika biɛɣu kam waato bɛ nyɛ bidibisi zuɣu, ka n yɛla, Paɣi Naawuni, a ni ŋɔ biɛɣu na neeya, zaŋ ya kpe, doli o. Yi o dundɔŋ ni ka o doli o, balimmi o zaŋ ti o yaa, ni chɛ ka o tila nima ni chɛ ka o zaɣisi. Daadam kam suhirila Naawuni ni a dɔɣi bihi ka dɔɣi bidibisi gabbu ni. Balle doo n-nyɛ a, a ni ti yɛn gbarigi ʒiya ka shɛba deegi a zaashee zaya. A ni ŋɔ biɛɣu ni neei a, ka bi baŋ ni di tu ni a ye biŋŋma suma ŋɔ. Bɛ na da chinchin viɛlli na ti soli maa, ka di nyɛla biɛɣu kam nyin yihirila a bɛ dahalibarika, a ti kpi ka a ku yili ŋɔ di zuɣu paɣiba ka nyin bɔra. Kɔr daadamanim bi paɣi Naawuni, ka shɛb chɛrila bɛ paɣiba, bɛ dɔɣiri paɣiba zuɣu, ka Naawuni ti lariga nachimbihi suma ŋɔ ka a ku paɣi Naawuni. Ale n nyɛ ni chɛna maa ni kanna ti kaara maa nyin kaari maa. Ka a bi chaŋ daani ni yiŋ chɛndi. Oi, paɣa dɛdɛ n bɔŋɔ. Alaafee. Oi. Alaafee. Ka kukɔɣu ni nyuya be wula? Ai, aba ka daa ka yiŋɔ ni m-booni o. Kukɔɣu ni nyuya. Samata, Samata abule bala. A yi kpɛrila maa, yɛlimi ni o lihimi o zuɣu ni viɛnyɛla. Ni bɛ yiŋɔ, yi nya ka n kpɛri so yɛla ni. Ka taali ka n E pa taali, man man n kpɛrila dundɔŋ ni. A ni boli yu shɛli ŋɔ maa, din ka m bɔri ni n yɛl a ka a chaɣiri lɛbi kuni a noli ni. A mi bɛ o? M lala yuli maa ka a chaɣiri lɛbi kuni a noli ni. A yi gbahiri garinsi nyɛhiri a gbunni a yiŋa, man gba yiŋ maa ni bɔhim sama ka n ʒiya ŋɔ. N kpa ʒiri n-nyɛla di lam bee bala? Hii, di zuɣu yuli maa chaɣiri zaŋ tariga. A pɔri pam ni a ni boli yu shɛli ŋɔ maa. Yiŋ o lan maŋmaŋ ku tooi boli yuli maa, balle nyini. Yiŋ o lan maŋmaŋa, o ku tooi boli yuli maa. Di zuɣu chaɣiri lɛbi kuni a noli ni. Ɛhɛn, Samata, di mi yila a sani. Dagbamba n-yɛli ni ni ku niŋ yi gbaai so ya tiŋ ni, molo wari n-galisi tiŋ maa ni. Di yila a sani. Nyini n-zaŋ o yina ka yi ti turi ma, domi yi di ʒi a duu diri lala dee alizama ŋɔ yuli maa naan ku yini o noli. Ka a ni chaŋ baanjira kanna ka ti o soli ka o boli lala yuli ŋɔ, a boli di tu ni di niŋ di di tuya ni yi kpi. Di di tuya ni yi kpi. Din yɛn chaŋ m-baŋ ni dee. O kuli bela a suhigu. Di zuɣu yuli ŋɔ maa, yuli ŋɔ maa chaŋ zani tariga. Din beni m-bala. A kɔbu pam ni a ni boli yu shɛli ŋɔ maa. Man ni yɛli shɛŋa ka taali nyɛli m ba kukɔɣu ni nyuya kaman yɛli. Ayi, oi, man ŋɔ din ti nyɛla ŋ-ŋɔ ŋuna. Ayi, n chaŋ ya. Kulima. A di pun yila ban ʒɛla ayi. Man nuu m-bɔŋɔ, n naba m-bɔŋɔ. Kulima ka ban ʒila ka a di pun yina. Ayi, n soli n-doya la, n gba mi n soli n-doya la. N yɛli n nuhi m-bɔŋɔ, n naba m-bɔŋɔ. Ŋɔ mi maa zani labi. Ŋɔ mi maa zani labi. Chema chema chema. Yaɣima chema. Yaɣima. Yi nyɛla baan wo kukɔɣini wo yaɣi labi Naawuni deei suhu bela a sani. A bi la a bi yaɣi a bi yaɣi labi ka doli ma na. A yi kpɛna dundɔŋ a zaŋ a napɔŋ vuui dundɔŋ ŋɔ na ni zaŋ tiligi ŋɔ naŋgbambini ŋɔ n-to a noli ka a noli yɛbiri ka tiligi ŋɔ ni yɛbiri shɛm maa. Amaa dee a yɛla ni dee gba piriya mi yoma ka yi kurugu na bɔhiri saɣim yɛla. Ma a nini bi tiɣi ma ka a zaŋ ma chaŋ lala o yidan bi so ma bee o yidan so ma. Bibata! Bibata! Naa. Bibata, ka ni yi ka kana mara tuna po. Hali a di kuli yɛn puhi ma gba, amaa n nyɛ ka m mini sani kpɛna ŋɔ ti mali bukaata ni a puhi pɔŋ ka puhi sani maa bee ka laa? Naa, tuma bɛ wula? Biwata, kpakpaŋ ma ka n zaŋna ni o ti deei ni o ti pɔhi ka yi baŋ taba. Dinzuɣu kpakpaŋ ma m-bɔŋɔ maa. To yɛlimaŋli mi ŋuna, nyini maŋmaŋ ku mi ni kaman a ko ni be dundɔŋ ŋɔ maa ni, a gba yɛtɔɣa mali yɛtɔɣa muɣisira. So n kanna, a mi ni o pun dɔɣila sambani ni? Ti bi dɔɣi. Bɔ lari bala? A bɔri ni yin yaa m-bala? Aai, pa yin yaa n-nyɛ ma, ŋun zaŋ ma na maa n-nyɛ yin yaa. Nyama, ŋun zaŋ a na ŋɔ, ŋuni n-nyɛ yin yaa. A bi wum o ni boli a ni pa kpaŋ ma bee o? O din ka shɛli. A, pa kpaŋ ma. So, din ŋuna, pa kpaŋ ma, a maraaba. Eh, pa kpaŋ ba. N niŋdi pa kpaŋ ma maraaba. To. Eh, to Naawuni ni tahi o na yaa. O ŋun paana mi ŋɔ, a gba yaa. Eh, don ti ni yɛli ka a yɛri ŋɔ maa. Yɛtɔɣ shɛli bɛ ka yɛn yɛli dundɔŋ ŋɔ ka a kpuɣiri li kaman dundɔŋ ŋɔ maa di pirigili mi di lara. Dama o yɛli a ku tooi dɔɣi ma bihi ata ni bichɛbila, bichɛbili kaman bɛ ni yɛli ni bia. So a nya yaa ku yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, sani n-ʒiya maa, di chɛ ka o nya ti daashili n-zaŋ yi. Sani n-ʒiya maa, di chɛ ka o nya ti daashili. Oo, bihi ata ni bichɛbila, bee o, n yuli ka o ni dɔɣi bichɛbili maa. Ka a daa bɔri ni o nyɛ bia muni maa hali, bɔ n-daa tu ni a niŋ? A daa baŋdila a gbuna wuhibu. O daa nyɛ bimuni ka a ti wura ni daa tani bichɛbila. N ʒila bichɛbila maa yin yiŋ na. To di zuɣu baŋ ma yɛlibu ka m baŋ a labisibu ka sani ŋɔ maa ka o baŋ wumbu. Ka sani m-bala, kpakpaŋ ma m-bala. Oi, kpakpaŋ ba. Di viɛla, chaɣ n to kpakpaŋ ma n-ti a kom na yaa. Kpakpaŋ ba, chaɣ n to soli niŋ kpakpaŋ ma ko nyuri n na. Wumma, wummi ni n yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ, di chɛ ka di niŋ ti zabili. A ni yɛn ti yi ni ku kpɛna ka a ku mali kpakpaŋ ba ka n shina maa, zali li kpe. Zali n yuli maa kpe, kpakpaŋ ba maa, chɛ ka di zali kpe. A wumya bee o? Zali n yuli maa kpe. Lala ku yɛli yɛtɔɣ shɛli, chɛ ka di zali kpe. Kpakpaŋ ma, n kpe duu leei n bindirigu ŋɔ yaa. Kpakpaŋ ba, n wumya. Sheege kuri ŋɔ. Kpakpaŋ ba, zaɣ duɣu ka n tam bee n niŋ ma adua. A nya. Kpakpaŋ ba, n kpe n-leei n bindirigu maa yaa. Di bɔŋɔ ku tooi chɛ ka o bi kpɛra yaa. Kpakpaŋ ba, ni gɔrim. O zabiri bihi ata ni zaɣ chɛɣu. Ehe, di zabirila bihi ata ni zaɣ chɛɣu. A zabirimi. Ŋuna m-bi zɔri zi ka bi zɔri takahi, ka zaŋ o zinchi ŋ-ŋubi ka booni ma ni bihi ata ni zaɣ chɛɣu ma maa. Jɛn, to a gba di ku pahirila soro ni ʒiya. Ka yi zaŋ takahi maa yaa n-dɔɣi paɣa. Takahi ni nyɛ shɛli bala kaman mi ka a yɛn niŋ ka tooi yɛli bahi a maŋa. Oi, kpakpaŋ maa, kpakpaŋ ba, a ʒi m-bala yaa ka n dini. Kpakpaŋ maa chɛ ka o baŋ ni ŋun diri maa dama naa bi ʒi bichɛɣu yin yiŋ na. Ɛɛ, m bi yɛli ni o baŋ ni bua n ko n chɛ ka ka a ʒiya ka n zaŋ tu o laaŋɔ. A ni nya ŋɔ, sani di ku nya a Ka hali. lala m-bala. Kpakpaŋ maa di ku nya kpakpaŋ ba tuŋa. Ŋɔ yaa m-beli. To di saɣiya dim suɣiro. A ni yɛra n-ku yɛra n-labiri yɛra n-labiri yɛri maa, di pala binshɛɣu zuɣu a ba ma ka a noli ti zo n-nyɛri Wari ka baŋ maa. M mi yɛn kpɛmi na, di pala yɛn zalila dundoli ŋɔ ni ka labi. Di zuɣu a yɛra a baŋla yɛligu. O yɛn kpɛmi na. O ni yɛli ni yɛn dɔɣila kpakpaŋ maa yaa, doli n-nyɛli ma, n shiri nyɛla kpakpaŋ. A lihirila o zaa maa. N shiri nyɛla kpakpaŋ ma. Kpakpaŋ wula? Yɛlim kpakpaŋ ma yaa. O yɛli ka a ti ku mali bimbo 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 ni wula? Ʒiri ka yi o. Kpakpaŋ ba, yɛlim kpakpaŋ ma yaa. Eh, ni ni o paabuna, amaa o ni o suŋ ŋɔ maa, o na zaŋ li sɔŋ tiŋa, ka pa ni ni o yi tiri ni ka yɛn gurigi n kpanjɔɣu, ni ŋɔ nima bi zo ti kuŋa, yɛlim kpakpaŋ ma, yɛlim kpakpaŋ ma, kpakpaŋ ba, di nyɛ kpanjɔɣu ba, ni o zaŋ li so sɔŋ tiŋa, ka ti o ti ka n gurigi n kpanjɔɣu, bi nya ti, yɛlim o, yɛlim o, yɛlim o. Sheegi, din mali o m-bala, a takahi, a yaa turi ŋɔ maa, a takahi nyamiya ka a dɔɣi bipuɣiŋga. Man a ni yɛn yɛli shɛm ka n ka noli yɛri labisiri m-bala maa, nyin dee dɔɣi ma bipuɣiŋga, to a ni tooi yɛli bahi a maŋ yili ŋɔ. Amaa di kul nyɛla dee bihi ata ni zaɣ biɛɣu ŋɔ maa ka n ku tooi gbeei bɛ zuɣu, ka nyin daa duri o la a yɛn kahi ma gbuna ni a yɛli ma ni deeli yili ŋɔ Naawuni ŋun bɔhim ma. Shii je yoli. A barika ko o zuɣu zaa ku bala. Paɣa ŋun bala ka a yi ku to nti to nti yɛn vibigi, a to a tɔrimi vibigiri bidibigi zuɣu. N kuli fari a noli n-tɔna ti yɛn vibigi, n to n-vibigila bidibigi zuɣu. Lala a siɣim buta ni zaɣ biɛɣu ka ku tooi lan yɛli bahi maŋ yili ŋɔ ni wula. Ka naan yuma ka n nya pakpaŋ maa ka di nyɛla yila ka a yi yiini n yiini niŋdi n tiba ni wula. To a yɛn yɛli ma ka n fo yili ŋɔ shee a dɔɣila bipuɣiŋga ti ma ka ka na tooi yɛli bahi a maŋa ka n fo ka shii yi tɛri m-bɔŋɔ. Bɛ ko yɛli ŋun ko ka o kahi gbuni maa, gbuni maa man mi li m-bala, yuma la m-bala, m baɣa ŋɔ la beni mi. M baɣa ŋɔ la be gbuni ŋɔ ni ka a kahi noli niŋ. Pumpɔŋɔ ka di ka di nyuɣu o ni yɛri maa pumpɔŋɔ ka di ka di nyuɣuri ma. Wula ka daadam kuli diri wahala n-kuli gaani gogaligi yoli. Wula ka yɛn gaani ko galigi yoli? Mi nyɛla nyɔɣu ma a lihi ŋun nyɛ ŋɔ ma Naawuni nim ha ŋun ka kum buɣi noli ka kum yaha ya n doli lihi o o ni yɛn gari ka ka kpaŋa maŋa lihiri na kuna ma kama ŋuna ka lihiri na kuna ma a kana na ai ai yen ma di ka nyɛli ko ŋma ka buɣi dundoli na Boya fi sara. Bɔhim bɔhim ŋun pɔŋ maa. Ŋun pɔŋ maa ti pa chɛli ŋɔ o zabili la lihigu. Naa mi ni nam ti zaa maa o nam ti mi ka taai nimbila. Kuli lihi maa n-zaya ŋɔ, a bi zɔri a maŋ nambɔɣu. A daŋ nyami chani ŋɔ maa ka so daamiliya paɣa n-nyɛ ma. To Naawuni ni bɔhi a ti ma. Shirafu maa noli ya Naawuni ni bɔhi n-ti ma, ka bɔhi n-ti n yidana. Wula ka so daamiliya paɣa yɛn chana, ka nyin zaya n-lihiri o hali nti gbiri tia? A ni niŋ shɛm maa mali yaa. Ŋun chɛ ti ŋɔ maa bɛ o, o ni chɛli ma o bi chɛli ma ka o bi mali. To o su a, dama ŋun di pun bi wumda, ka nyin wumda, nyin a ni fuɣisi doli maa, a O paɣa chɛli ma o nyɛ ma. chɛli la soli zuɣu. A ni nya ma ka n chɛ ma, a bela ka sariga. To a nina ku kpahi pali ka nɔŋ kpiŋ nina. Nyini, Naawuni yɛn bɔhi niriba ayi ŋɔ maa zaa n-ti ma. Bɔhili ya, bɛ niŋ a mi? Ka m bɔhi ya bɛ niŋ a mi? Bɛ niŋ a, bɛ niŋ a, o biɛɣu ni be ka naan chi o zuɣu. Chɛ ka di niŋ a sariga, ka n lan chani chandi ka a puɣisiri doli n-chɛ ka n yi daŋ puu a hali ka a baŋ a ni nya a tuma, a yɔri ka a ku nya. Bɛ bɔhili ti ma, a ni nya a tuma yi ma, niriba ayi ŋɔ, yi nya yi. Garima ŋun bala, garima. Garima, ai. Ka wula ka a gba ti lan kpahiri dundoli ka sani nya? Nyɛ sani n-ʒe ka dali. Ai. I maraba. Shamsu, a ni sani? Na, tuma bɛ wula. Na. Na, na, tuma bɛ wula. Na. Mba ade alaafee n ti zo paɣa ŋɔ maa ka n zaŋ o na ni n ti deei n ti wuhi n di bɔri ni n deei n di ku A bo naa niŋ wula? N bo niŋ o amiliya ka lee yɛn zaŋ o na ti wuhi o mi yuli m-booni Shemima. O yuli? Shemima. Paɣasarili a yuli? Yemima. Bo? Yemima. Yemima. Shemima. Shemima. O no yu Shemima. Eh, Amiro n be sambani. Yo. Hali ka di ti saɣi ni a zaŋ o na ti zaŋ ŋɔ. Ŋɔ yɛli din bia bala. Afa Tafiro bia m-bala. Afa Tafiro dafali m-bala. Ka a zaŋ o na ni n-ti bo o ka di niŋ amiliya zaŋ ti a. Di zuɣu ki kpɛra maa. Bia taa wumiya. Ka di Afa Tafiro bia nya. Biɛri ni ti kuma. Eh, nyɛ Shamsu, ka daa ku be sambani ni maa, ka a mini a taba maa ku zɔri gindi maa, nyin kuli bi nya bi so, nyin kuli bi nya bi so. Afa Tafirili yiŋa, a mi, maa ni booni Afa Tafia biɛri m-mali ma. Kukɔɣu nyuli, kukɔɣu nyuli yiŋ bia ka a ti nyara bee o bia? O bia ka a ti chaŋ ti zaŋda. Ka o tom lahi yɛrila nyɛ ŋara. Domin o yɛri ka bi deerila o yirigi ni gbuni ŋɔ maa. Paɣa m-bala ka a mali ka na yili. O yɛmam ni di amna o ti zaŋ o o maa. N yɛm no. O no na ma a naani nya. Na a nyɛli, a na nyɛ dom sa a nyɛli. Naali. Shibu, a nyirila ŋɔ ka ka naali nyɛli taali. Taali nyɛli. To shɛba ti n bɛ n bɔhi zuŋɔ to n bɛ n bɔhi zuŋɔ to biɛɣuni. Jisi sa o ki. Naali a ba mi lima ta paɣa. O nyɛ ni ku gɔri gindi ŋɔ maa. A ku gɔri gindi ŋɔ maa. A bi nyɛla yɛn kpɛ yili shɛli n ti nyɛ paɣa na ka n bɔ daa. Biho kukɔɣu yuli yiŋ ka a ti kpɛra n ti zaŋ paɣa ni n bɔ taa. Domi a mi ka o ma ni ʒiya ŋɔ maa o ma yɛra nyɛ ŋara. Bɛ ka laa ka ŋɔ ŋun ʒiya ŋɔ maa ŋɔ ni hɔrɔ maa lan ku nyɛli ka chaŋ ti zaŋ o na ni a dɔɣi bia ka o gba yɛn yɛri hɔrɔ hɔrɔ maa din saha hɔrɔ hɔrɔ kpɛ ti zuliya ŋɔ maa na n ku deei li Shamsu deei li n ku deei li a wumiya doo ni nyɛli bihi maa yɛn yɛrila hɔrɔ hɔrɔ ka o yɛra o yɛri hɔrɔ hɔrɔ ŋɔ Dini a zaŋ o zaŋ a ba ma bee daa shiri be ti o yima chuŋɔ ka ka diri fo n zaŋ burasi bili a nya nyini n ŋmari bili nya chima chima tanzu chima a yuli ŋɔ yi ku bɔri gindi o ka a mini a tab bɔri ginda a mi a mi a ja shege daa dura ku kɔɣi yo mini o paɣa ni o bihi ka yɛli ni ka a ti chaŋ ti a ti chaŋ ti kpɛra Di ku zaŋ o ka o ti niŋdi ka duli ŋɔ maa yɛltɔɣa vuli ba. Kpe ŋɔ zaa mi n-zaŋ o kukɔɣu nyuli. Ya ŋɔ zaa m-bi nya ŋun bi mi o ka bɛ sɔɣiri ni bo, to man mi ni bol o li. Domin zaŋ na ʒini daa ka yɛn ni o bahi nya ŋɔ ni. Kukɔɣu nyuli gbiriga. Ni yɛli ni yɛli di ko yɛn niŋ. O chɛ ba. Chɛ ba. Yɛlila a bi ku damli ka kɔhi ŋmɛli. Binkɔbigu maa mi nyɛri maŋa, kɔhim maa yi bi ŋmɛri ka di ku viɛnyɛla. Bɛ bi deei bɛ nyɛla ŋun bɔŋɔ. Na o yɛn a yina maa o o tuma mi o nuri ma a na ni ala ŋma zaa o o o ŋma ni nyɛ ma ɛɛ ni ba kukuɣa do nuya lan o o o la. Ka kpaŋ ban boli la a yuli maa. Ɛɛ. Shɛmi ma yɛli yɛlimaŋli o. Nyɛma la yɛ ma n ba. Wa biɛni. O o yiŋa. Chɛmi ka ti chaŋ. Chɛma Samanta. Kpakpaŋ ba n buo to buri ŋɔ n di wumli ka naan lan tom tuma pahi n tuma yaa ŋuni n tuma to a tuma ka naan lan tom n bu shɛmima pahi bɔ yɛn niŋ pahi o biɛla niha maa puuni o yaa Kpɛm ka di chaŋ hali baa gba hali baa gba n ŋɔ yaa sama hali baa gba baa gba bi dii ku tooi pii baa n nyo la kpɛm ka di chaŋ woma bi bia ka tooi kpɛ ni ba tɛri ni wo bɔbi ma pam wa bia n yɛn ba kom binkɔbiri ka n dieli zaŋ sɔŋ to lihi nyɛ bia ni tooni maa gala ka n dieli zaŋ sɔŋ bia ka laa bia maa na pɔn bi ŋmaari yili ŋɔ ka cham ka ti chaŋ chema chema gaba O ba ma n ŋɔ n a a a na n yɛ mi ma na n yɛ n n n a ŋɔ maa a mi ma n na a n n n ni no na o yɛ o ni na o yɛ o ni o na e ni o na. Wai di nya ŋun su yaŋɔ di nya. Ya ya ko ya ko ya dunɔn bɛ du. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Mani. Ka wuntaŋ bia. A nya bia ŋɔ yaa ku tɔɣisi Naawuni zuɣu. Bia ŋɔ fo ŋɔ ni bihi ŋɔ zaa ni gindi ŋmɛri ampe ŋɔ. A na mi nya o yili sambani ka o ŋmɛri ampe. A na mi nya o. Ni wula wula ka di kana? Ŋun barigi mi o ni be shɛli, a mi din kana shɛm. A mi din ka lihi maa nubihi bɔba. Zom Naawuni zuɣu yili dan ni niŋ ŋɔ. Yili dan ni niŋ ŋɔ. A ka bihi ayi ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni. Ka a kani ŋɔ maa na, a liri ma m-bee a kana M bi liri a mi, n yɛl a mi a ni niŋ shɛm maa gala m-bala. Yili dan bi niŋ n lala. Bibia mi ka tooi kpe naba tɛriŋ ni. Ti ni be yiŋ ŋɔ bilibili namni polo, polo bi namni yoli. A mi luhi ma ka n tam. A ni ŋme o shɛm ŋɔ maa, niri ŋme a dapali lala, a ni taɣi. Nyini n-nyɛ o, to ŋmɛbu maa chɛɣili zani tariga, ka a naan lan tomdi n talim o ni o yi kana ŋun tuma pahi. N na mi n-tu a. N na mi n-tu a. Wumma, dim suɣulo ka ti sɔŋ yɛltɔɣa maa ka hankali be di ni. N bɔri ni ya chɛɣili zani tariga la, chɛɣili zani tariga. A nya kandi shɛli a ni kana ŋɔ maa yaa? Liribu ka a kana ŋɔ maa bee a kanami ni a ti kuli pii yɛltɔɣa maa n-yɛli ka n wum? M bi liri a mi. N kamina ni n ti yɛli yaa niŋ shɛm maa gala ka a niŋ maa. Sarila niŋ lala biɛɣu ni. Dagbaŋ mi yɛn ni kpari a nyɛ kpari zaɣisirili di wuliŋgi lobbu to. A ni niŋ o shɛm ŋɔ maa ti lahi niŋ o lala biɛɣu ni. Di saha ti yɛn nyami binshɛɣu din ku tooi niŋ ka di ti niŋ. Din ku tooi niŋ ka di ti niŋ. A ni nya o maa, falilahi alhamdu, ka a ni lan zaŋ yu shɛli talim o ni o kana ti yɛli ma la. A ni yɛli yu shɛli ŋɔ maa, ya ŋɔ zaa mi ka kukɔɣu yuli maa, a yuli n-nyɛ li. N ŋɔ yaa. Di zuɣu yi ti talim a bia yo kana ti yɛl a, a mi yɛli kukɔɣu. Di ka yɛtɔɣ shɛli bua yi nyɔhim o paɣa dulim ka kpuɣi noli duhi zuɣusaa ka nyili o nyina ni o gba na yihirila o zuɣusaa lama ŋɔ. A ni boli li maa, a bi nya din niŋ timsim ka a paɣa tib o noli. A nya mɔhi mila tab yuya ka booni tab daŋɔ daŋɔ maa fa wuu. A ni boli yu shɛli ŋɔ maa, pa kpaŋ ba, pa kpaŋ ba, a ni boli yu shɛli ŋɔ maa, m mi li. Ti ni be ya ŋɔ, n na mi m-boli a pa kpaŋ ba, domi m mi ni a je li. Wumma. N ya mi ni a je li, n na mi m-boli a. Wumma, kukɔɣu yuli wumma, yɛtɔɣa maa yaa, di chɛ, a nya a ni boli yu shɛli ŋɔ maa, a nya a ni boli yu shɛli ŋɔ maa, Naawuni zuɣu a ni bɔri shɛli din ka m bɔri ka ti ʒiya ŋɔ maa. A wula bo? Din ka ti, din ka m bɔri ka ti ʒiya ŋɔ maa. N gba daa bayi o bia ka o bum o yina. Man, man yɛla yaa, m ba boli li mi. A bolli bɛ o pa kpaŋ ba maa n gba ni tooi bolli. A ti boli pa kpaŋ din pa shiigi. Ŋuni ka a yi boli pa Waani! Chelo! Waani! Nyini ni ka nyɛ cha nyuhi cha nyuhi ko baŋ ni garo. Ŋɔ nyini nyi ka nyɛ. Laayiri n nyɔɣu sankpa kurili bala ka. Di bi nyɛ ma ani ko kuma mi sa. Ŋuni nyini. Waani! La ilaha illallah. La ilaha illallah. Wa shiigi. Wai laayiri la ŋun ka annabi zuɣu wai. Zama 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 zama. Annabi ma nya. Chikangara. Wai. Chelo chelo kibo kana. Cha cha ka da du wala ma. Ŋun ka ŋmɛ. Nyini ka ŋmɛ. Nyini ka ŋmɛ. Ka ŋun ko bɔni pa pa pa. Ŋun ka ŋmɛ. Ŋun ka ŋmɛ. Chelo. Ŋun ka lirikina yiŋ a to zama ka lirikina mana. Ŋun ŋɔ sankpa kurili nyɛli. Ka a ŋmɛ dini. Ka a mali karimbaani a mali yɔɣu ka mali karimbaani. Daa kali lala a tam daa dɔɣiri paɣaba ŋɔ bɔ n chaŋ gola pa kpaŋ ba a ni tooi dɔɣi paɣa. Ŋun ku tooi dɔɣi paɣa. Ŋun ku tooi dɔɣi paɣa. A ni tooi dɔɣi paɣa. Man ku tooi dɔɣi paɣa. Chelo man ku tooi dɔɣi paɣa daa Di puuni ni kam. Chelo suhu ŋɔ nyɛ bɔhim. Ŋuni. Mba o ji nyam ma. N fiɛ ŋuni. Fiɛ ma. Yim nimaani. Chelo. Hey suhu ʒim. Di viɛl yin gba. Chelo chelo. Yim nimaani. Chɛ ka daa duri la. Nabula nya. Chelo. Nabula nya. Yi ŋɔ nanim zaa paɣaba alala ka bi mala. Naa ni mali paɣa kaŋa. Chelo daa duri la. Naa ni mali A mali a noli. Soma soma. Wai, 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 haja. Yo, chesabu, chesabu. Oh yeah. Nazo, yi bi dahin yo. Yi bi dahin yo. Na n ba ŋun do tiŋ ŋɔ ŋun gbaai ma. Ai, ai, a ŋmaa tuu direct di a lan nyɛli. A ŋmaa tuu direct di a lan nyɛli. Tuu direct. A ŋmaa tuu direct di. A ŋmaa namba dibaayi maa ya. Wala pishinaanu. Kɔbishii ni pihinu ka n yɛli ŋɔ. A ŋmaa la a malila miliyon pia. A ŋmaa Ghana shiri pia. A malila miliyon pishi. Chaɣ kuŋ maa n-ŋɔ maa. N di miliyon, n di miliyon pishi. Ti fɔŋ maa polo. Ti fɔŋ maa polo yili shɛli m-beni ka bɛ bi me n-naai, ka n chaɣ bɛ kɔhi li ti ma ka m me li. Fɔŋ maa, yi fɔŋ maa bɛ kɔhirila politi? Ihi! Dabari n-nyɛ li ka n yi di n-nya liɣiri maa ka n chaŋ ti me li. 36. 60. Uh-huh. Oi, nasara ŋuna n nyɛla nasara maa eh. To di ŋɔ an chaŋ ya ah.